Guys, remembering the legacy of Sam Sikiza Chauke, the king of remix. Sam Sikiza, may his soul rest in peace. So that's Shuluba. She's a big supporter of Sikiza voice. The reason I wanted to talk to her. So busy mob guys. So we're actually having fun. It's very nice. There's a lot of groups dancing, acting, rappers, Shikaza dance, whatever you call it. So we're to shower the park. I can talk to the salute. Okay, we're actually live here at Palms to busy and thank you very much for joining us live. We are live at Palms. So Sikiza boys. So in the same way, namuta kumela ini la Palms. Halo. Namuta itangala nena. Nena ligula sensiza chawo itatawa ilonguza shishiketa. Okay. Okay, so mama watawaka mbona kuna wasosho na food. Ya kuna batisirundi la wale. Leo sasa kuna usoro makabu ya flora wachawo keke. Na Mr. President Vietnam ngana na kuna bakona. Batale vanhu levale Afrika Sibisi. Okay, leswi voni line up khale ka famba ina ni go tshika ka famba ya ni swin'wana. No halo. Akuriti munhu a rhangela Sikiza boys la ka nkanelo wa Gingirikani se la pfula kahle hihlavu when I produce Bimangani and so ni kuma ijela kahle inkoka wa yini kuva ku celebrate wa lelo fana Nika konka wa kona ku va hi celebrate itimakato mixado yena mnyizo usungula na remix and then mabose sifambisa se the remix na se kwendwa remix na nala Sikiza boys disimplana mara mjani la wani anawa alikuwa na Sikiza mali wala kona Apa ni komla problem Sama la bolchi or sama peso kama ya kubia Sikiza boys seba na kamina titi la mama na mama no papa send family wakasikiza okay send chao okay to swap komla tale na liva okay tomorrow it's a smaller version. Okay. Yeah, okay, as you can see, Shasha, we live a very good thing. I'm sure I never Don't know anywhere corner. Don't know si Portugal. Artist na yule wale. Kwa kona kula mwana na tebu tangele ni kama yai. Ta imela ni yai na misi. Ya kama misi kwa utata mali na mwana. Shona de shona. Mungu na mastermind yote. Mastermind kila kwa Sam Sikiza imoloe ngaphala music waye na ba Don't say ngoma nani fa ngolo na ya gigi. Bale tafisa ka movie ngatanga. Yeah. Safada na kutanda support na kukola music waye na tafuma switch.
Ya, bona mi wafana va yena. Sikiza boys. Continue ku tlanga tinsimu ta jazz. Loko va tlanga house, a ni nga ta. Eka stores tunga charo senya. Kangiwe. Kilinyora. Testi tatora. Wewe walandela music wa song kuta unyanyuka. No landela blind ene anikete mfo hiti kami. Yeah. Kokano shisipuna team favor mani. Dasane ni tamle bolo bandere ni landela ngopfu hiti kami na ni na team ku kutaka yake. Ifana mandla kingirikana. Yeah. Favorite team. Favor ngoma le baku. Lo munhu goma ipuni buna china. And loko yi nga banga vula ka yi. Ane ngechini. Again, Martin ka Shushagut Lucas, the legacy of Sam Sigiza and Kumbala. Kumamba Jara Mala, Mikem Bashawa. Yani basi ndio Gaza. Ndio mimi na imena vini fena Gaza. Bonga banti wa vini Brian Matoma sulu ka Facebook. Oh, mleka Facebook. Okay. So mila ba ina? Mina lawan nitaka support nta kwa the boys or Sam Sigiza the leaders. And then nataka kulikuwa iba mtuzukini. Okay. Alikizi kwa ya, nisema kwenda mtulo ka. Abantu bakala. Okay. Namana tushang limit sa. Ndichina mama bakala. Kamesha nzenda kumasikala. Okay, kubhizi. Shile kumele shilo la pounds as you can see bakala ba busy kupineni. La kuma ya munhu wa xisati nyana ku ri kizi mfana yena Angela kumela yena. Ai family. Eka channel leyi ku rhandza ngopfu. Channel ya rhandza mo kana ka ndo ndala promise hlangana yona. Yeah. So kwa njhani ku va hi tlangela legacy ya Sam Sigiza Chauke. Swi na nkoka lowukulu swinene hikuva swi vona na vanhu va tele hala un'wana na un'wana u le ku hlonipheni ka mufi Sam Sigiza Chauke. So hi tsake swinene, hi tsake swi na nkoka. La ina kona sweswo le ka VIP le Palms le henhla le ka mayimo udimo exipedi. Loko se yeah, okay. DJ Figo lo munhu wa wona no ku phata swinene. Kahle miso la fana ka radio. Mina this guy qualifies to be on radio, but that's another thing. Ali bele maboko man. Ai kwekana ai ngomkane lo dimo. Kane wa ngirika. Nimulavela tiro active. Yeah. Mireni wena a ntwa ka nimulavela tiro. Mina eka. Lango black. Pushing dreams. That's all. Killing them dreams. Killing them. Mina ku famba na vamani se sila swa ku soka Facebook. But anyway, ina to kumele la aphansi kha tlangela legacy ya Sam Sigiza Chauke, the king of remix. I can't rock it. I guess not. To the To the power. Mala titimeli. I can do it.